Үтүө киһинэн эпиргэ Саха сирин информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Дьокуускайга социальнай тусхолунан саҥа тутуулар олоххо киирэллэр. Хаҥалас улууһугар үһүс Николаевскай форум түмүктүүр тэрээһинэ буолла. Республика эмчиттэрэ балаҕан ыйын 29-уттан алтынньы 5 күнүгэр диэри кэрчик кэми сүрэх харысырга туһайдылар. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар Александр Семеновка анаммыт ахтыы кинигэтэ сүрэхтэннэ. Дьокуускай куоракка нуучча дуобатыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх түмүгүн таһаардылар. Саха эрэ Уһук Илиҥҥэ дьиэ тутуутугар иккис миэстэни ылар. Аҕыс иһигэр республикаҕа 484 тыһыынча квадрат метр иэннээх дьиэ тутуллубут. Манна 180 миллиард солкуобай үп барбыт. Ааспыт сылга регион хаһааҥҥытааҕар да элбэх 752 тыһыынча квадрат метр иэннээх дьиэни киллэрэн, инники сыллары көрдөрүүтүн куоһарбыта. Дьокуускайга социальнай тосхоллоох саҥа тутуулар дьэндэйэллэр. 17 кыбаартал оннутугар спортивнай микрорайон тутуута тиһигин быспакка салҕанар. Сыл бүтүүтэ элбэх функциялаах спорт дьиэтэ уонна 204 миэстэлээх оҕо саада олоххо киириэхтэрэ. Маны тэҥэ куорат аттынааҕы Жатай бөһүөлэккэ «Точка будущего» бырайыак иитинэн үөрэх киинэ тутуута бара турар. Эбийиэк былаан быһыытынан кэлэр сылга түбүктэниэҕэ. Маны таһынан Жатайга 200 миэстэлээх уопсай дьиэ тутулла турар. Билигин тас үлэтэ бүтэн, ис үлэтэ хаалла. Бу эбийиэк быйыл үлэҕэ киириэҕэ. Спортзал тутуута билигин подрядчик этэринэн төрдүн хонук хойутаан иһэр. Кини биир сүрүн биричиинэтинэн хойутаан үлэлээбитэ бу ити тутуу буолар сиригэр икки хаарбах дьиэ баара. Бу дьиэ дьонун көһөрүүтүгэр кэккэ боппуруостар үөскээннэр бу арый тутуу хаамыыта арый хойутаан саҕаламмыта. Саха сирин территорияларын кэлим сайдыытын проектара 138 тыһыынча квадрат метр иэннээх 298 элбэх квартиралаах хаарбах дьиэни көһөрүүгэ төһүү буолуо. Билигин эрэгийиэн 16 проегы үлэлэтэр, мантан уона Дьокуускай куоракка үлэлиир, Алдаҥҥа 5 проект, Ленскэйгэ биир. Билигин эбии 1 миллион квадрат метр иэннээх дьиэни киллэриэн сөптөөх саҥа проектары бигэргэтэр боппуруоһу көрөллөр. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүн өйүүр бырагыраама иитинэн нэһилиэктэр тэтимнээхтик сайдан, тупсан, киэркээн иһэллэр. Үгүс тутуу үлэтэ Үөһээ Бүлүү Намыгар барда. Федеральнай айан суолугар турар нэһилиэк тас көрүҥүн тупсарыыга сыллата үгүс үлэ ыытыллар. Аҥардас бу бырагырааманнан элбэх уулусса өрөмүөннэннэ. Онтон эһиил нэһилиэктэн икки биэрэстэ тэйиччи турар сиргэ Обуоһа алааһыгар ыһыахтыыр сири сөргүтүү үлэтин иккис этааба барыахтаах. Урут манна ыраас хонуу эбит буоллаҕына, былырыын трибуна, сыана тутулунна. Бу кэлэр сылга ыытыллыахтаах үлэлэри билигин тон сметатын иһин оҥотторо сылдьабыт, онно киириэхтэрэ маннык үлэлэр. Ол курдук бу сыанабыт икки өттүгэр ураһалар. Маны таһынан киирии аартыгар арка уонна сэргэ. Ыһыах бери кэмигэр дьоммут-сэргэбит сынньанарыгар, аһыырыгар сөптөөх гына сарай оҥоруохтаахпыт. Онтон 2 миллион 660 тыһыынчаҕа бу сөп түбэһиннэрэн биһиги өссө атын үлэлэри ыытыахпытын сөп. Улуус олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагыраамаҕа кыттар бырайыагар Бүөтүр Тобуруокап ыллыга диэн бэлиэ сиртэн Даркылаах алааһыгар диэри уот ситимэ тардыллыыта манна өрөспүүбүлүкэ таһымыгар ыытыллар олус элбэх тэрээһин буолар, онон олохтоохтор уокка олус наадыйаллар. Бу манна сыл көтө-көтө Тобуруокап көмүс күһүнүн кыттыылаахтара уонна Мар Николаевич Жирков кэриэһигэр Бүлүү улууһа уонна Үөһээ Бүлүү улууһа кыттыһаннар эмиэ сыл көтө-көтө манна үрдээх улахан тэрээһини ыыталлар. Тобурокоп көмүс күһүнэ холобура сэттэ төгүл буолла сыл көтө-көтө. Онно Саха сирин бор улуустарыттан, хоту киин улуустартан, илин эҥээр улуустартан, Бүлүү сүнньүттэн сүүһүнэн киһи кэлэр. Бу бырагыраамаҕа өрөспүүбүлүкэ нэһилиэктэрэ бары кэриэтэ сайаапка биэрэн кытталлар. Барбыт үлэлэр түмүктэринэн өр кэтэспит кыһалҕалара быһаарыллар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Саха сиригэр кыстыкка бэлэмнэнии салҕанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн 14 тыһыынча тонна от бэлэмнэммит. Бу уопсай былаан 96 бырыһыана буолар. Билэтэн эттэххэ, от 15 сиилэ 20 тыһыынча тонна бэлэмнэммит, онтон туораахтаах култуура былаана таһынан барбыт. Ол курдук барыта 13 тыһыынча 400 тонна бэлэмнэммит, бу уопсай былаан 110 бырыһыана буолар. Маны тэҥэ хортуоппуй уонна оҕуруот аһын хомуйуу салҕанар, былааннаммыт 28 тыһыынчаттан 26-та хомуллан турар, бу былаан 91 бырыһыана буолар. Бу сайыҥҥы халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Өймөкөөн улууһугар 1201 тонна от тиэллэр былааннаммыта. Билигин объем барыта практически тиэллэн турар. Ол гынан баран 64 тоннаны өссө билигин Таатта улууһугар пока ыытарабыт. Тоҕо диэн хотоннорго дылы билигин автозимник арыллыар дылы суол суох. Арылынна даҕаны Саҥа дьыл кэнниттэн уже от тиэрдиллиэҕэ. Уус Алдан улууһун үүнүү дьаарбаҥката хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыттааччыны түмтэ. Буоларын курдук дьаарбаҥкаттан нэһилиэнньэ олохтоох бородууксуйаны атыылаһан, кыһыҥҥа хаһаанар. Биирдэлээҕим Айал Молокотин салгыр. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн дииллэринии үүнүү дьаарбаҥкаҕа олохтоохтор тоҕуоруһа мустан Лөгөй болуоссата күө-дьаа. Оо, дьэ, атыы оҕото баһаам, дьэ, наһаа үчүгэй. Бэйэбит сахалар аспыта ыһыахха наада бардык. Мен арыы ыллым, балык ыллым. Дьэ, уонна ыччаты Хаһаайыстыбалаахтар ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Күн талбыт аһа, бородууксуйата барыта баар. Ойоҕос тостор уочарата Дүпсүн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кэпэрэтиибин остуолугар буолла. Арыыга турабыт, Дүпсүн арыытыгар. Бу манна талаҕа. Оттон Дүпсүн арыыта стабильный наар үчүгэй буолар. Килэтэ төһөнү? Килэтэ тыһыынча үс Талар булаппыт. Ааспыт сайын өҥ дьыл буолан, хаппыыста, хортуоска олордооччуларга үүнүү үчүгэй эбит. Хаппыыстаны мин 7 гектарга олордобун. Хортуоппуйу 18 гектарга. Төһө тоннанан? Үүнүү быйыл оттон туох диэххэ сөбүй? Мин ардахтаах буолан, уустарарым суох буолантан хортуоппуйум кэм арый арый наһааннык куотах. Хаппыыста нормально. Быйыл үс аҥаар тыһыынча гектар сиргэ туораахтаах даҕаны аһылык да култуурата ыһыллан, Хомуурга туруоруллубут сыал-сорук 100% куоһарда. Туорахтаах культура 1306 тонна хомуллан былааммыт эмиэ 100% туолла. Ититтигэр туоху оҕуруот аһын этэр булакка түрдүөн кааҕа ыһыллыбыта уонна 1300 тонна кэриҥэ оҕуруот аһа хомуллан эмиэ былаан 114 бырыһан туолла. Хортуопуй 201 гааҕа ыһыллан Былааммыт 104 бырыһан туолла, ол аата тыһыынчаҕа 100 тонна кэриҥэ хортуопуй хомуллан турар. Онон кэтэх даҕаны тэрээһиннээх да хаһаайыстыбаларга бэрт ситиһиилээх дьыл ааста. Айан Молокотин, Петр Огунов, Уус Алдан. Саха сиригэр орто анал үөрэхтээһин таһыма үрдүү турар. Хас сыл ахсын орто анал үөрэх кыһатыгар туттарса киирээччи ыччат ахсаана элбиир. Манна хас да биричиинэ баар, ол курдук үлэ биэрээччи интэриэһэ республикатааҕы национальнай проектарга кыттыы, талыыга исписээлинэс элбэҕэ. Ол курдук билигин ордук доруобуйа харыстабыла, геотехнология, үөрэҕирии, тыа хаһаайыстыбатын хайысхаларыгар ордук туттарсаллар эбит. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна билимин министрин бастакы солбуйааччы Михаил Присяжный иһитиннэрдэ. Горнай улууһун Кировскай орто оскуолатыгар быйыл түөрт эдэр учуутал кэлэн умсулҕаннаах үлэтин саҕалаата. Эдэр дьон үөрэх эйгэтигэр саҥа тыыны, ураты эрчими киллэрэн оскуола олоҕун сэргэхситтилэр. Кировскай орто оскуолатыгар быйыл саҥа үөрэх бүтэрбит түөрт учуутал кэллэ. Кэлиҥҥи сылларга оскуолаҕа эдэр специалистар кэлэллэрэ элбээбитэ олохтоохтору үөрдэр. Кинилэр кэлбиттэринэн оскуола эркинигэр эрэ буолбакка, нэһилиэккэ кэскиллээх хайысхалар, саҥа былааннар үөскээтилэр. Ото бу быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги оскуолабытыгар уопсайа 11 хаҥ эдэр учуутал бар. Ол иһигэр буоллаҕына түөрт хаҥа учуутал кэллэ. Онтон эдэр учууталлар бэйэбит оскуолабытыгар түмсүүлээхпит. Бу түмсүүбүт иһигэр буоллаҕына биһиги эдэр учууталлар уопсай былаанынан үлэлиибит. Бу былааҥҥа холобура киирэр бу эдэр учууталлар бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсөһүү, ону таһынан буоллаҕына опыттаах учууталлар эмиэ эдэр учууталларга наставник быһыытынан үлэлииллэрэ. Онон улууска, региональныйга ыытыллар күрэхтэргэ уопсай эмиэ былааннаан тэрээһиннээх үлэни ыытыы уонна кыттыы буолар. Хас биирдии эдэр учуутал тус-туһунан анал үөрэх хайысхатынан сиппит-хоппут буолан, оҕолорго саҥа билиини-көрүүнү аныгы үөрэх ньымаларынан тиэрдэллэр. Сүрэхтэрин баҕатынан талан ылбыт эппиэтинэстээх идэлэригэр кыһамньылаахтык сыһыаннаһаллар. Бэйэм буллаҕына Чурапчыттан төрүттээхпин. Быйыл үрдүк үөрэхпин бүтэрбитим. Ол иннинэ Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжы Хүббэ Аһылаахха бүтэрбитим. Уонна бу быйыл хаҥа бастакыбын үлэлиир буолабын. Кыра эрдэхпиттэн били оонньуурбар учуутал буолан оонньуур этим, ол иһин бэйэм уже билэр этим. Улаатарым аҕана уже учуутал буолабын диэммин. Ийэм мин учуутал, ол иһин кини туйаҕын хатарар диэбит курдук. Мин манна кэлэн баран коллективы хаҥарын көрбүтүм. Бары улахан аҥарайдар учууталларбыт барыбытыгар күүс-көмө буолан үлэлээн эрэ Биһиэхэ оскуолаҕа барыбытыгар наставник анаабыттара, эдэр учууталларга. Оскуолабыт условиета барыта баар. Бары үөрэ-көтө үлэлиирбитигэр үчүгэй. Эдэр дьон олоххо дьулуурдара, үлэҕэ бэриниилэрэ оҕолорго холобур буолан, үөрэххэ тардыһыыны, сайдыыга баҕаны күүһүрдэр. Мин учууталым аата Саргылана Константиновна, кини биһигитини бастакы кылаастан төрдүс кылааска дылы үөрэттэ. Бу бүтэһик выпускнойбут уонна кини, кини наһаа үчүгэй биһигитини таптыыр курдук учууталлар күннэринэн уонна эҕэрдэлиибин Саргылана Константиновна. Бу курдук тыа сирин оскуолаларыгар эдэр учууталлар кэлэннэр сырдык санааларынан уонна үлэҕэ бэриниилээхтэринэн оҕолорбут кэскиллээх дьон буола улааталларыгар сайдыы төрдүн уһансаллар. Аида Ноговицына, Горнай. Хаҥалас улууһугар Өктөмҥө Николаев кииҥҥэ Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев сырдык аатыгар анаммыт Кэскили түстүүр идиэйэлэр үһүс Николаевскай форум түмүктүүр тэрээһинэ буолла. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Быйылгы форум сүрүн тиэмэтинэн урбаан уонна тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үбүлээһини киллэриигэ муниципалитеттар экономикаларын бөҕөргүтүүгэ аналлаах бырайыактары оҥорон таһаарыы буолла. Бу ыччатта бырайыактара улуустар сайдыыларыгар олус дьоһуннаах үлэлэр. Кинилэри киэҥ билиилээх экспердэр сыаналаатылар. Бу сыллааҕы форуммут түмүгүнэн биһиги кыттааччыларбыт үс сүрүҥҥү хайысханнан тыа хаһаайыстыбата, туризм, инвестиция тематынан инновация киллэрэн отон биһиги республика муниципалитеттары хайдах экономиканы сайыннарыахха сөптөөх проекттары оҥорон таһаарыахтаахтар. Ол курдук төһө да кылгас кэм да буолбутун иһин проекттар хаачыстыбалаахтар. Ол курдук аҕыйах сылынан биһи эринэн турабыт. Бу проекттар бэйэлэри бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ, олоххо киирэн республика олоҕун ордук оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Биллэрин курдук, чуолаан нэһилиэктэргэ, ыраах улуустарга өрөспүүбүлүкэбит инникитэ чочуллар. Кыттааччылар форум программатыгар баар практическай сессияларга кыттан, билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥээн, саҥа идиэйэлэри толкуйдаан оҥорбут бырайыактара бэйэлэрин улуустарыгар олоххо киллэрэллэригэр төһүү күүһүнэн буолуоҕа. Биһи это проектпыт ата интеграция майнинг отопления в сельские сельскую местности хайдах курдук биһиги бу гаһа холобура өрөспүүбүлүкэбитигэр газ барытыгар суох буоллаҕа дии оту тигин төрдөн эрэ бырыһан нэһилиэктэр газтаахпыт ол иһин бу отопление түтэ быдан туохтук турар остро стоит диэххэ наада дии онно биһиги бу майнинг котлы диэни кэлиэхпитин баҕарабыт то молодежный палата өттүтүнэн итини хайыһдьабыт үөрэтэ сылдьабыт онно бу мэ форумҥа ити үчүгэй проект оҥорон кытынныбыт диэххэ наада. Үһүс төгүлүн ыытыллыбыт Николаевскай форум республикабыт брендин быһыытынан биллэр. Кыттааччылар этиилэрэ, идиэйэлэрэ, бырайыактара эрэгийиэн социальнай-экономическай сайдыытын стратегиятыгар көстүөҕэ. Үгүс кыттааччылар үлэ салааларынан кадр резервэтигэр бэлиэр бааллар уонна эрэгийиэммит сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьаллар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Дьокуускай куоракка мастер управления в креативных индустриях программаннан үөрэх салҕыы ыытыллар. Манна барыта 60-тан тахса киһи кыттар үөрэх ахсынньыга диэри салҕаны. Программаҕа анаалыһы киллэрэр бэлэм урбаан сыдаачыларын быһаарыы дорожная карта туһааннаах кыаҕы сыанабыл киирэр. Үөрэҕи барар дьон программа бүттэҕинэ стратегическай салайыы, проектный менеджмент, экэниэмикэ уонна үбүлээһин эйгэтигэр компетенцияны ылыахтара. Куурус түмүгэр үөрэҕи ааспыты туоһулуур сертификат ылыахтара. Творческай эйгэлээх дьоннору мунньан, маннык талааннаах дьону атыннык токкуйдуур, аныгылыы токкуйдуур дьону үөрэтэн таһааран маннык салайар үлэҕэ угуйаллар. Онно үөрэтэллэр уонна бу сатыыр хатаабат туохтаргын маннык сайыннараҥҥын өссө Бэйэн инники үлэҕэр туһанаргар аналлаах. Преподавателлэрбит олус интэриэһинэйдик үөрэтэллэр. Бүтүн Россиятааҕы Молодая гвардия Единой России уопсастыбаннай тэрилтэ Саха сиринээҕи салаатын 16 конференцията Дьокуускай куоракка буолла. Мунньах түмүгүнэн Саха Республикатын Молодой гвардия салайааччытынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын идэлээх холбоһугун председателэ Максим Семенович Колесов талылынна. Кэмпириэнсийэ 2022 сылтан бу сыл балаҕан ыйыгар диэри отчуоту билиннилэр. Итиэннэ Молодой гвардия уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кытары бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ баттанна. Уһулга хүрүҥ хылбыт диэн буолар биһиэхэ предприятиелары кытта орто үрдүк үөрэхтэри кытта соглашение түһэрсээһин оскуолалары кытта билигин кэпсэтэ сылдьабыт. Биһи уставпытынан организацияҕа 14 саастартан киириэхтэрин сөп. Ол иһин оскуолалары эмиэ бэйэбит активпытыгар ылан бииргэ үлэлээн волонтерскай үлэни элбэтэн Республика эмчиттэрэ балаҕан ыйын хүрбэ тоҕуһуттан алтынньы биэс күнүгэр диэри кэрчик кэми сүрэҕи харыстыырга туһаайдылар. Бу суолталаах үлэҕэ республикатааҕы клиническэй балыыһа быраастара эмиэ кыттыстылар. Биһиги устар бөлөхпүт бүгүн кардиология салаатын баран хайдах сүрэҕи эмтииллэрин билистэ. Республикатааҕы клиническэй балыыһа кардиология салаатыгар 55 сылтан бэттэх сүрэх ыарыыларын уҕарыталлар. Сылга ортотунан 800-чэ киһи сытан эрэ эмтэнэр. Сорохтор сүрэхтэрэ уот аһый гынан күүскэ хам ылларан суһаллык ыксалынан киирэллэр, эбэтэр поликлиникаларга көрдөхтөрүнэ анаан ыыталлар. Биһи отделениебыт 30 койкаҕа үлэлиир. Онон ону таһынан реанимацияҕа 5 койкалаахпыт. Ото в основном сүрэхтэри ыалдьар сердечный недостаточный диэн диагнозтаах дьоннор киирэллэр. Ону таһынан более стабильный гипертоническая болезнь ишемическая болезнь сердца диэн аритмиялаах дьоннор эмиэ киирэн эмтэнэн тахсаллар. Балыыһаҕа эмчиттэр түүннэри-күнүстэри түбүгүрэллэр. Санитардары, сиэстэрэлэри уонна быраастары холбоон отуттан тахса киһи дьуһуурустубалыыллар. Сардаана Никитина Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты ситиһиилээхтик бүтэрэн, олоҕун медициналыын ситимнээбит. Бу кардиология салаатыгар онус сылын кыһамньылаахтык үлэлиир. Күн ахсын палааталары кэрийэн, ыарыһахтары көрөн-истэр, ЭКГ-аппараакка түһэртэрэр. Уопуттаах быраас этэринэн, сорох киһи удьуорун аймаҕын утумнаан төрүөҕүттэн сүрэҕэ бытааннык тэбэр. Ону таһынан арыылаах, сыалаах аһылык уонна арыгы, табах охсор. Хамсамматахха-имсэммэтэххэ сүрэх эмиэ мөлтүүр. Ишемическай ыарыы диэн ол аата сүрэх быччыҥыгар кислород тиийбэтэ буолар. Ол аата сүрэх тымырдара кыарааннар кислороду тиийбэккэ инсульт, инфаркт буолар. Сүрэх ыарыыта үөскүү илигинэ профилактикалыахха наада диибин. Ол эбэтэр үчүгэй иҥэмтэлээх аһынан аһаан, элбэхтэ хамсанан, хааман, сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан, куһаҕан дьаллыкка ыларбакка ити профилактика буолар. Кардиология салаатыгар Дьокуускайтан уонна чугастааҕы улуустартан киирэллэр. Надежда Кириллина Майа бөһүөлэгин олохтооҕо. Бу иннинэ эндокринологтарга эмтэммит уонна бу нэдиэлэ саҕана манна ыытан алтыс палаатаҕа сытар. Полное обследование, УЗИ уонна таблеткалар иһээччи. Медперсонал бары үчүгэйдэр. Олох профессионально үлэлииллэр. Надежданы кытта биир хоско Вера Григорьевна баар. Ауһун биэс саастаах ытык киһи сааһын тухары тыа хаһаайыстыбатыгар зоотехнигынан үлэлээбит. Кэлин саас баттаан, сэниэтэ күүһэ өһүллүбүт. Онуоха кардиология салаатыгар киирэн, биллэ сэргэхсийбит. Бу медицина итэҕэйэр буоламмын, үйэбин онон эмтэнэн уотаары сыал-сорук туруорунабын. Сүрэхпин точно диагностаттым, ол кырдьаҕас киһи быһыытынан сердечная недостаточность баар диэтилэр. Кардиолог быраастар сүрэҕи эдэр чэгиэн эрдэхтэн харыстааҥ диэн ыйаллар уонна бу ааһан эрэр нэдиэлэни онно туһаайдылар. Элбэх сүбэни-аманы биэрдилэр, сүрэххэ ханнык битэмииннэр туһалаахтарын кэпсээтилэр, быһаардылар. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Стас Потапов. Куорат национальнай библиотекатыгар анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕар Александр Семеновка анаммыт ахтыы кинигэтин сүрэхтээтилэр уонна кэриэһин үйэтиттилэр. Тэрээһиҥҥэ чугас дьонноро эрэ буолбакка, Нам улууһун баһылыга уонна солдаттар ийэлэрин кэмитиэттэрин председателэ кыттыстылар. Матырыйааллар кини кэргэнин Галина Семенова көмөтүнэн хомуллубуттар. Бу курдук таһаарыы үлэтэ сыл аҥарын кэриҥэ барбыта. Билиҥ кэмҥэ биэһин экземпляр баар, кэлэр кэмҥэ өссө хүрбэни таһаарар планнаахтар. Манна кини өйдөбүнньүк матырыйааллара, хаартыскалара, байыаннай наҕараадалара киирбиттэр. Ону таһынан библиотекаҕа кини олоҕугар аналлаах быыстапкаҕа мэтээллэрэ, рюкзактээх байыаннай пуормата уонна улуустар былаахтарын коллекцията турда. Киһи материал хомуйарга дьонтон күүтүөххэ наада, кэпсэтиэххэ наада. Тутатына ыытан испэттэр. Оннуттан суруйалларыгар, конечно, ыарахан буллаа дии. Бу бэһэ эрэ тыыннаах киһини ахтан-санаан үтүө түгэннэри саныырга олус ыарахан. Бу кинигэ мин оҕолорбор аналлаах. Кинилэр аҕаларын курутун билэ саныы, ахтаһа дьаллын курдук. Кини билин олус кыралар. Уолбут аҕыс саастаах, кыысбыт биэс саастаах. Дьокуускайда Ярославскай аатынан хотугу омуктар устуоруйаларын уонна култуураларын холбоһуктаах судаарыстыбаннай түмэлигэр Олох уонна үлэ дьоруойа диэн быыстапка аһарылынна. Бу быыстапка бэйэтин олоҕун устата үлэһит, социалистическай үлэ дьоруойа, Саха сирин бастакы ботаническай саадын уонна Тойбохойдооҕу түмэл комплексын олохтооччута Георгий Евдокимович Бессонов төрөөбүтэ 110 сылыгар ананар. Экспозиция кини наҕараадалара, тус тэриллэрэ, дьиэ кэргэнин архыыбыттан хаартыскалар, ону тэҥэ Георгий Евдокимович олоҕун устата хомуйбут материаллара көрдөрүлүннүлэр. Баҕалаахтар экспозицияны сэтинньи үс күнүгэр диэри көрүөхтэрин сөп. Бу выставка Георгий Евдокимович Бессонов учууталлартан хобсоҕотох үлэ дьоруойа. Кини 1996 сыллаахха онно туох баар кини наҕараадалара барыта манна кэлэн тураллар мунньубут үлэлэрэ уонна курьезы природы диэн киэҥ тахса илик бу республикаҕа тахса илик музейбытыттан аҕыйах экспонаттар аҕалбыт. Ону көрүөхтэр. Бу Георгий Евдокимович бэйэтин бэйэтин илиитинэн булбут уонна кыра уола Прокопий Георгиевич чочуйан оҥортообут үлэлэрэ. Дьокуускай куоракка нуучча дуобатыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх түмүгүн таһаардылар. Турнирга республика 12 оройуонтан 200 оскуола оҕото кытынна. Дуобатчыттар саастарынан түөрт бөлөххө кыргыттар, уолаттар диэн арахсан күрэхтэстилэр. Тоҕус туур түмүгүнэн хас биирдии бөлөххө 10 бириистээх миэстэни уонна кыайыылааҕы быһаардылар. Кыра эрдэхпиттэн дуобаттыыбын уонна бэйэм дуобаттыырым таһынан бу оҕолору көҕүлүүргэ бэйэм 25 сылын сыл устата арааһынай бу бэйэм бирииспэр күрэхтэһиилэри тэрийэбин. Манна урукку сылларга 300 чөкө тиийэ оҕо кэлэн кыттар буоллаҕына быһырыыга 200 оҕо кэлэн кытынна кытта сылдьар. Уонна Ол 24 сыл устата күрэхтэспит материалбын барытын бу былырыын маннык кинигэҕэ тиһэн таһаарбытым. Дьокуускай куоракка төрдүс өрөспүүбүлүкэтээҕи устудьуоннар спортивнай клубтарын спартакиадата саҕаланна. Быйылгы күрэх Арассыыйаҕа орто анал үөрэхтээһин систиэмэтэ төрүттэммитэ 85 сылыгар ананар. Спартакиадаҕа республика аҕыс оройуонуттан уонна Дьокуускай куорат округтарыттан 25 хамаанда кыттар. 900-тэн тахса ыччат бастыыр иһин алта көрүҥҥэ туос уонна хамаанданнан күрэххэ күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук волейбол, баскетбол, канат тардыһыыта, чэпчэки атлетика, ГТО нормативтарын туттарыахтара уонна саха остуол оонньууларыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Күрэх үс күн устата хас да былаһаакканан ыытыллыа. Утары командабыт ЕПК хаамай күүстээх дьаһаныбын ханаабар. Олору кытта уруккуттан конкуренциялаахпыт. Уопсайынан ысхыты минер буолбаккар урукку командабыт сборная эмиэ постоянно туох биһи кыайабыт кинилэр кыайаллар инде финалга бэһэл көрсөбүт иһин онна уолтар да үчүгэйдэр бааллар атын үөрэхтэр пока биир онньуну кыайдыбыт иккиспитин ЯПК-ны кытта үһүс партияларын кыайдыбыт. Чечняҕа Ахмат Хаджи Кадыров кэриэһигэр ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга сэттэ киилэҕэ диэри Виктор Рассадин финалга таҕыста. Финал ынгарыгар Рассадин Казахстантан сылдьар Санжар Дажановы 11-0 ахсаанынан сабарыйда. Ол иннинэ Москва облаһыттан Ислам Кажаровы 10-0, Казахстантан Бек Жаксылыковы 11-0 ахсаандарынан кыайбыта. Финалга Иран тустууга Эбрахим Элахины кытта күөн көрсүө. Кыйылааҕы саха сирин бириэмэтинэн мантан түүн 12 чааһы ааһыыта быһаарыахтара. Онтон 92 киилэҕэ тустубут Ньургун Сергин аччыгый финалга Казахстан Камиль Куруглиевы 2-0 ахсаанан кыайан турнир бронза призерынан буолла. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.